Dans un mythe ancien, un homme a tenté de la posséder, sans son consentement. Et ce n'est pas la première fois dans les mythes sumériens. Ninlil aussi a été trompé par Enlil lui-même. Mais ici, c'est différent. Qu'est-ce qui s'est passé? L'histoire commence dans un jardin, au cœur des montagnes. Inanna, épuisée après un long voyage sacré, se repose à l'ombre d'un peuplier. Elle y laisse son vêtement sacré, elle s'endort. Mais un homme l'observe, un jardinier. Il a osé violer une déesse. Un acte abominable. Il la profane, croyant qu'elle ne saurait jamais qui c'était. Mais on ne touche pas impunément à la déesse des cieux. Elle s'en rend compte? Dès le réveil, sa colère est cosmique. Elle frappe la terre de 3 fléaux. D'abord, elle change l'eau en sang, puis elle rend stérile les récoltes. Enfin, elle ferme les routes, isole les peuples, mais ne trouve pas le coupable. Et lui, il fait quoi? Il fuit. Son père lui conseille de se fondre dans la foule, de se cacher. Il croit pouvoir échapper à la justice. Mais Inanna n'abandonne pas. Jamais. Elle parcourt les montagnes, les cités, le ciel lui-même. Et quand tout échoue, elle descend à Eridu, dans l'Abzu. Supplier Enki. Elle le menace. Si je ne trouve pas l'auteur de cet acte, je n'aurai plus de temple dans mon Eanna. Alors Enki accepte. Et elle repart comme un arc-en-ciel enragé à travers le ciel. Elle le retrouve? Oui, grâce à la vision divine, elle le repère. Il tente de se justifier, il parle, il supplie, mais rien n'y fait. Le jugement est tombé. Et pourtant, Inanna ne l'efface pas. Elle dit « Tu mourras, mais ton nom ne sera pas oublié. On le chantera dans les palais, on le murmurera dans les champs. Même les jeunes bergers feront vivre ton souvenir. » Pourquoi faire ça? Pourquoi ne pas l'effacer? Parce qu'elle ne veut pas qu'on oublie. Elle veut qu'on se souvienne de ce qu'on n'a pas le droit de faire et de ce qu'il en coûte d'oser toucher à une déesse. Ce récit n'est pas juste une vengeance, c'est un avertissement et un hommage à la puissance sacrée des femmes, qu'aucun homme ne peut souiller impunément.